Kati mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Matilda Majawa koma poyamba nayi mitu yake. Bwalo la milandu lakana pempho lakuti lipereke chiletso kuti bungwe la Malawi Electoral Commission lisamagwiritse ntchito chiphaso cha unzika ngati chovomerezeka kuti munthu avote. Mtsogoleri wakale wa dziko lino a Joyce Banda wati ndondomeko za chisankho zikhale zopanda banga. Ndipo mu nkhani zina chipani cha UTM chapempha polisi kuti amasule msanga mlembi wamkulu wa chipanichi a Patricia Kaliati. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Mu mzinda wa Blantyre lakana pempho lakuti lipereke chiletso kuti bungwe la Malawi Electoral Commission lisamagwiritse ntchito chiphaso cha unzika ngati chovomerezeka kuti munthu avote. Popereka chigamulo mu mzinda wa Blantyre, ogamula mlandu a Mandala Mamblasa walamula kuti bungwe la National Registration Bureau lipeze njira yakuti aliyense alembese mukaondola kuti adzavote. Izi zikutanthauza kuti bungwe la NRB likuyenera kumalembesanso anthu chiphaso cha unzika m'malo olembesera kalembera wa mavoti, chinthu chimene sichimachitika m'mbuyomu. Anthu ena asanu ndi amene adakatengera nkhaniyi ku bwalo la milandu. A Felix Tambulasi ndi mmodzi wa maloya a anthuwa ndipo adayankhula motere ndi Isaac Salima. Kuti muone nkhani jamene akhalira anthu amene mayimirira amafuna kuti azavote chaka chamawa. Ndiye chifukwa kuti noyo aja mwana kuti nosana alembe aja bureau chisanalembese ku bureau chipamene panali lovuto. Kono khotsanira kuti iyayi anthuwa ali ndi ufulu ovota. Chimene chichitika sopano kuti no Malawi aliyense kaya ali ndi national ID kaya alibe ali ndi kulembesedwa kuti azavote chaka chamawa. Anthu amene wawa azipita ku masenta kumene kuli aja anthu ameki komanso kuzakhapoponso anthu aku bureau national registration bureau azikalembesedwa ndi aku bureau akatero ku neki akumeki azikalembesa kuno for the purpose of voting. So kwa ifeyo chimene chifuna kwenikweni chakwanisidwa. La Malawi Electoral Commission a David Matumika Banda adati iwo ndiokhutira ndi chigamulochi. Ineyo ndinena kuti ndili wokondwa chifukwa kuti ndakhaonapo kwambiri khoti idakapereka chigamulo choti pakhale chiletso choti bungwe la Electoral Commission liyime kaye imene yayamba kale imene ikulembetsa anthu kuti azavote voti 2025. So ndili wosangalala kwambiri kuti khoti yagamula bwino komanso yatsata malamulo amene amatsatirwa kuti chiletso chiperekedwe kapena chisaperekedwe. Chimene chikutanthauza chonena kuti khoti tsopano ifeyo monga Electoral Commission tipitiriza ndondomeko yathu yolemba anthu kuti azavote 2025. Komano NRB khoti lanena kuti ayike ndondomeko zoonetsetsa ndithu kuti munthu aliyense amene ali wothekera kapene ali ndi zoyenera zoti alembetse chisankho iwowo NRB aonetsetsa kuti anthu amenewo alembedwe mu wa nzika za dziko lino. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Mayi Joyce Banda wati ndondomeko zonse zokonzekera chisankho cha chaka chamawa zikhale zopanda chinyengo komanso zovomerezeka ndi onse. Abanda omwenso ni mtsogoleri wa chipani cha PP ati kuletsa anthu ena omwe akwanisa zaka zovota kuti asavote zili ndi kuthekera kobweretsa chisokonezo mdziko. Apa iwo apempha magulu onse kuphatikizapo boma kuti liwonetsetse kuti pali njira zothandizira Amalawi kulembesa mukaundula wa voti kuti adzaponye voti. Izi ndi zina mwa zomwe anauza mtolankhani wathu Jona Pankuku. Ifeyo ngati ya Malawi tipeze njira yakuti aliyense amene ali m'Malawi ngati yakufuna kuzavota wakwana malinga ndi malamulo age yoyenera kuvotera ayenera azavote. Zingachitike bwanji kuchitika kwachi ndikosavuta. Iwo amene ali ma MP athu ndi amene anapanga lamulo limene ife tumene koyambirira kujatu kuma 2040 mangopita simangopota timanaonesa chanzika ngati yeye panopo ngati chanzika ndi chimene chili hindrance yokuti Malawi asanjoye ufulu wake asakavote. Ndiye ndi ma MP athu amene anapanga lamulo limene ali ndi mphamvu zonse kupanga malamulo, aliso ndi mphamvu zonse kusintha malamulo. Ineyo pempho langa likhoza kukhala lonena kuti pa MP athu zipane zonse mukhoza kukhala pansi iyang'aneni livutoli pasazapezeke anthu osavota chifukwa chokuti sanathe kupita kukavota ifana libe chanzika. Ndiye kuti aliyense amene akufuna kukavota azavote kuti zimenezo zichitike. Kasonkhaneni tu ku parliament kumukayusi lamulo limene tichite chotheka kuti Malawi aliyense azavote chifukwa ndi ufulu wake. Kulephera pamenepo ndiye kuzakhala zija zikwirikiti zija zotamba omweko mukuvota kumukugenda na miyala.
zimene zitha kuchitidwa avoid. Tinapanga chisankho last time chokoma kwambiri. Timpemphe Yehova panoponso atithandize zikhale zomwezo, tisachite zina zoziyamba dala kuti anthu azizalira, kuti anthu azizamenyana. Chipani cha UTM chapempha apolisi kuti amasule msanga mlembe wamkulu wa chipanichi a Patricia Kaliati. Chipanichi chanena izi pa msonkhano wa olemba nkhani omwe chinatichititsa makamaka mu mzinda wa Lilongwe lachisanu. Taonga Sabola ali ndi zambiri mu ripotili. Apolisi ananjata mlembe wamkulu wa chipani cha UTM Mai Patricia Kaliati lachinayi powaganizira kuti amachita upo ofuna kupalamula mlandu waukulu. Ndipo lachinayi Mai Kaliati adagona ku polisi ya Lingadzi ku area 18 mu mzinda wa Lilongwe. Mmawa lachisanu Mai Kaliati anawatengera ku likulu la polisi ku area 30 mu mzinda wa Lilongwe asanawatengere ku Lilongwe Police ku area 3. Ndipo polankhula ndi olemba nkhani mu mzinda wa Lilongwe lachisanu kumasana, mkulu woyang'anira achinyamata mchipani cha UTM apenjani Fredo Kisikaluwa apempha apolisi kuti atulutse Akaliati. A Felix Njawala ndi mneneri wa chipani cha UTM ndipo akufotokoza. Ifeyo ngati chipani ndikukhudzidwa kwambiri ndi kumangidwa kumene mangidwa asilikali jeno athu Patricia Kaliati, makamaka chifukwa cha mmene zachitikira. Monga tonse tikudziwa kuti anatengedwa dzulo, koma dzulo lonse anakhala osafunsidwa mafunso, osapatsidwa mlandu mpaka na kufika tsiku la lero. Ife tikuona ngati mchitidwe umeneyu ndiwo ngufuna kukhazika chete zipani zotsutsa boma. Ukuku ndikuphwanya ufulu, ndipo nthawi zonse timakumbutsana kuti munthu aliyense amakhala ndi ufulu wake oti adzilandira chilungamo, makamaka pamene chilungamocho chikuyenera kuti chichitike. Ifeyo tikupempha ngati chipani kuti Madam Secretary General atuluke, chifukwa zikuoneka kuti mchitidwe wake wa zinthu nkhani yaikulu ikukulapo ndi zinthu masana lachisanu otsatira chipani cha DPP, UTM, UDF komanso AFOD anasonkhana pa chipata cha Lilongwe Police pofuna kukakamiza apolisi kuti atulutse mchitolokosi Akaliati. Pofika madzulo lachisanu sizimadziwika kuti apolisi atengere liti Mai Kaliati ku bwalo la milandu kuti akawauze mlandu umene apalamula. Ofesi yona za umoyo kumpoto kwa boma la Mzimba yati mchitidwe oti anthu azimwa mankhwala okha asanayezedwe matenda okumangitsa kuti anthu azipita mochedwa ku chipatala. Mchitidwewu ukupangisanso kuti kuzikhala kuvuta kuchiza matenda monga chifuwa chachikulu. Akuluakulu aku ofesi ya za umoyoyi anena izi pamwambo okumbukira matenda chifuwa chachikulu omwe unakonzedwa ndi chipatala cha Mission cha Ikwendeni m'boma la Mzimba. Zambiri mulipoti la Patience Lunda. Mawu wake mkulu woona za matenda achifuwa chachikulu cha TB kumpoto kwa boma la Mzimba atolani kumwenda anati ili ndi vuto lalikulu lomwe likupangitsa kuti chiwerengero cha anthu amene amachira ku nthendayi chizichepa. Akumwenda anati akuchita bwino pakayezedwe kachifuwa chachikulu, koma sakuchita bwino pakuziwitsa anthu zakufunika kuti azipita msanga ku chipatala akaona zizindikiro za matendawa. Anthu ambiri nthawi imene amapeza kuti kupanga decision yobwera ku chipatala kuzayezesa TB amakhala kuti mwina munthu uja wadwalika kwambiri watheratu. Ndiye zimapeza kuti munthu mwina mangomayambisa TB treatment kanthawi kochepa watani wamwalira. Suti wamwalira kaifa chakuti mwina ujeni chokuti mwina mulafacha twamba mankhwala ayi kumafacha kuti matenda aja apezeka mochedwa. Kumbali yake ogwirizira udindo wamkulu wa chipatala cha Mission cha Ikwendeni amtaski mwenecho anati ngakhale tsikuli linakumbukidwa kale mdziko muno, iwo anaganiza zolikumbukiranso chifukwa dera la Ikwendeni ndi limodzi mwa madera amene kukupezeka anthu ambiri odwala chifuwa chachikulu cha TB. Iwo anati mwachisanzo chaka chatha pa anthu 864 amene anayezedwa, 105 ndi amene anapezeka ndi chifuwa chachikulu
cha TB. Iwo koma anati anthu omwe akuchira akumakhala ambiri ngakhale kuti pali mavuto ena. Pa anthu onsewo anthu 105 anapezeka kuti ali ndi matenda a TB, imene ikuonesa kuti ndi namba yayikulu zedi because sikuti anthu amene anapezeka ndi omwewo chabe, ayi ndi anthu ochepera omwewo amene anabwerawo. Malinga ndi ofesi ya zaumoyo kumpoto kwa boma la Mzimba, anthu pakatikati pa 400 ndi 600 ndi amene amapezeka ndi chifukwa chachikulu cha TB pa chaka mzipatala 14 zomwe zili pansi pa ofesi ya zaumoyoyi. Tsiku lili makumbukiridwa pamutu oti inde titha kuthetsa matenda a TB. Dziko la Malawi likufuna kuti matenda a TB asazakhalenso vuto kwenikweni pofika chaka chamawa. mukuonera nkhani mwatsatanetsatane kuchokera kuno ku Kanema wa Times TTV. Tipitiriza kupasirani nkhani izi zikangotha izi. Money to high operating costs emanating from fuel expenses. Did you know 84% of drivers steal fuel from their work trucks, which directly affects your profitability? And let's not forget wasteful habits like excessive idling and aggressive driving, which further drain your fuel budget. Latrum Systems has the solution. Our smart software keeps a close watch on fuel usage, helping you save money by preventing unnecessary fuel loss. You get real-time notifications on fuel refills and fuel drains, helping you keep record of every drop. You can also rate your driver's performance and remotely view any violations they might commit. Say goodbye to fuel wastage with Latrum Systems and join our fuel monitoring platform today. You will have access to a 24/7 telematics technician who will monitor your fleet and promptly alert you of any suspicious behavior. Our tracking solutions also provide driver tags to monitor each driver's activity when the vehicle is used by different drivers. With Latrum Systems, you can track everything from vital information on your laptop to your entire fleet. Latrum Systems, technology at its best. Do you love food? And then suddenly felt the burn? Don't let heartburn or indigestion ruin your meal. Try Tummy Sid. It gets to work fast to stop acids. Tummy Sid, fast soothing relief from heartburn. Yes, Loani. Ziko mota kulandirani. Sorry, Panita. Bwanji goti. Cholembera chino bwana. Ife tuma office muno timagwirisa ntchito zolembera zake zimenezi. Cholembera ichi ndi cha bundle. Zolembera za bundle zakazi kukutumikirani kwa nthawi yayitali. Pano ndikulengeza kuti tabwera ndi zolembera zatsopano zomwe zili m'mapangidwe awiri, classic ndi winner. Zolemberazi ndi zokongola, zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. Zolembera za bundle zimabwera m'mitundu inayi: black, blue, red ndi green, ndipo mutha kugwiritsa ntchito mu ofesi, ku sukulu ndi malo ena. Akupanga zolembera za bundle ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Chimalawi. Gulani katundu wopangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone Blantyre 0888-107-261, Lilongwe 0886-074-737. Bundle, buy original, avoid counterfeit. Bundle, right miles with a smile. Takulandiraninso kupitirira nkhanizi. Ofesi ya Ombudsman yalamula unduna ona za malo kuti upereke malo kwa anthu omwe akukhala akupempha undunawo malo okhala kwa zaka 20 tsopano. Chigamulo ichi chaperekedwa lachisanu. Mkulu wa ofesi iyi a Grace Malera akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Rebecca Chinjeka. 2004 mpaka 2022 pamene alungu amazadandaula ayike listi yonseyo pamodzi ndi cholinga chonena kuti ationetse mtundu wa Malawi kuti anthu awa akhala akubwera kuzafunsira malo koma samapatsidwa. Listi imeneyo tanenanso kuti asangoyisunga, ayike pa chichawo chomveka bwino pambalambanda kuti likupyolera mu makina awo a intaneti pa website kuti inu ndine inuyo muzitha kukaona kuti kodi ine napanga apply 2016 ndilipodi, ndipo apange prioritize anthu amene wawa ayike kutsogolo kwa wina aliyense amene atazimugawira maplot. Pakadali pano commissioner ku unduna ona za malo a Precious Tembo wati wamva chigamulochi ndipo anapepesa kwa olakwiridwa.
process kuti malo akhale ready aperekedwe ndi process yayitali sikuti mangoti lero tipanga alokete malo awa lero lomwe pamba kugawa pamakhala ma process amene apanga involve so ma offices ena aboma sikuti ndi office yokha imodzi yathu yanzi imene mapanga zimene zonse pakamodzi timadeka so ma office ena kusagweso ntchito yawo koma zonsezo zimachedwa fa yoti zinali mu manyo ndimeramba digital system zizonesa kuti kodi amene akuchedwesa ndi ndani zipaseji akuchedwesa ndi ndani pamene kwamba fa yoti inali ya manyo sizimadziwika kuno bwino kuti kodi akuchedwesa ndi ndani koma kupita kutsogolo kuno chifukwa cha system ya digital izikhala kuti aliyense akudziwa zinthu zimene zilili masi zinthu ziziyenda mwachangu. Boma mothandizidwa ndi bungwe la African Union Development Agency lakhazikitsa ndondomeko yomema makampani komanso mabungwe omwe si aboma kutengapo mbali pa nkhani yothetsa njala mdziko muno. Poyankhula pamwambo okhazikitsa ndondomekoyi mu mzinda wa Lilongwe, mkulu wa zamapulani ku nduna wa zamalimidwe a Boyd Hamera wati ndondomekoyi ionetsetsa kuti ochita malonda asamakumane ndi mavuto. Emmanuel Simpokholwe ali ndi zambiri mu ripoti ili limene akuwerenga ndi Fale Panda. Malingana ndi Hamera, cholinga chenicheni cha ndondomekoyi nkuonetsetsa kuti pasakhale chotchinga pochita malonda komanso kuonetsetsa kuti chakudya ndi chokwanira mdziko muno. Priska Kachere yemwe amagwira ntchito ku nthambi ya zaulimi anayankhula motere. Kwambiri timamema anzathu amene manena kuti a private sector kuti pomapanga investment ngaja azika ku element ina ya investment ku mbali yothetsa njala kuti no kaya pa budget yawo ija percentage ina yake izikhala towards zothetsa njala zimene zindizothandiza kwambiri chifukwa chonena kuti tigwirana manja ndi boma. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la African Union Development Agency Ayiram Axba ati ndondomekoyi ndi imodzi mwa nsatamira zitatu za mgwirizano wofuna kuthetsa njala omwe umamemeza makampani komanso mabungwe apa dziko lonse ofuna kuthetsa njala pofika chaka cha 2030. Malipoti akusonyezabe kuti dziko la Malawi likuvutikabe kulimbikitsa chidwi chowerenga pakati pa ana pomwe ana ambiri akukumanabe ndi zovuta pa luso lowerenga komanso lowerengera masamu. Ogwirizira udindo wa mkulu wa bungwe la National Library a Bone Sangole anayankhula izi pa mpikisano owerenga mabuku a chaka chino ku Lilongwe. Brenda Kayo ali ndi zambiri. Mpikisano owerenga omwe udachitikira ku mzinda wa Lilongwe lachinayi udavumbulutsa vuto la kuwerenga komanso kuwerengetsera masamu pakati pa ophunzira. Ophunzira ochokera msukulu zosiyanasiyana adaonetsa luso lawo lowerenga koma zinaonetsa kuti ana ochuluka akukanikabe phunziro la masamu pomwe mwana mmodzi ochokera msukulu 4 sanakhonzeko atafunsidwa. Asongola anati izi nzokhumudwitsa kuti kufika tsiku la lero ana ambiri akukanikabe kuwerenga ndi kuwerengetsera kotera anati nkofunika ngati dziko kuchitapo kanthu ndi kulimbikitsa ana kuti azichita chidwi pa nkhani yowerenga. Apopo ndiye ndikhoza kunena kuti tikuvutikirapo ndithu. Inde ndikudziona zonoti pali mabungwe osiyanasiyana angakhalenso unduna wa zamaphunziro umene ukuthangatira kuti kuwerenga kupite patsogolo komabe zikuonetsabe kuti tikuvutikirabe. Nde ifeyo monga dziko tikuyenera kuti tigwirane manja wina aliyense ntchito isangokhala kumbali ya anthu azamaphunziro ayo. Mkulu woona zamaphunziro ndi zamasewera ku khonsolo ya Lilongwe Sophie Ntiko anavomereza kuti ana ambiri sakuchitadi bwino pa nkhani yowerenga komanso kuwerengetsera koma anatsimikiza kuti unduna wa zamaphunziro ukuyesetsa kupeza njira zosiyanasiyana kuti aonetsetse kuti mwana wina aliyense akuwerenga komanso kuwerengetsera pofika chaka cha 2030. Tizoona kuti ana ambiri phunziro limeneli la masamu la kuwerengetsera nthawi zambiri samachita bwino koma unduna wa zamaphunziro udayika kale ndondomeko yakuti ana aziphunzira masamu munjira yakuti akhoza kuwamvetsetsa bwino ndipo posachedwa akhazikitsa curriculum imeneyi kuti tsopano sukulu zonse muno Malawi azigwiritsa ntchito njira zimene zakonzedwa zimene tikuzitcha Malawi National Mathematics Curriculum Reforms zimene zithandizira kuti ana
aziphunzira masamu munjira zophweka. Airbase Primary School ndi yomwe yapambana pa mpikisano owerengera wa chaka chino, ndipo ophunzira omwe anachita bwino analandira mphoto monga mabuku, zolembera, pensulo ndi zina. Pamwambo bungwe la National Library inaperekanso mabuku msukulu zachitipi Nkhani njerwa Airbase pofuna kulimbikitsa chikhalidwe chakuwerenga kwa ophunzira. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Bwalo la milandu lakana pempho lakuti lipereke chiletso kuti bungwe la Malawi Electoral Commission lisamagwiritse ntchito chiphaso cha unzika ngati chovomerezeka kuti